Jadi mau sholat. Waduh, iya. Kita terhindar ya, Bang, ya. Iya. Dari segala mara bahaya. Biar kita terhindar ya, Bang, ya. Iya. Dari segala mara bahaya dan mara penyakit ya. Barang siapa yang jaga sholat, maka Allah akan menjaga dirinya. Udah itu aja udah kita ikuti. Jangan takut, jangan takut-takut. Allah yang jaga, tenang. Iya. Kan kalau mau sholat kan cuci tangan tuh, wudhu kita bersih. Kalau kita sering wudhu, sering sholat, sering wudhu bersih. Kalau bersih kan enak. Kebersihan sebagian dari iman. Jadi kita nggak perlu nyuci tangan pakai belau, Bang. Kagak, belepetan. Oh, belepetan ya, Bang, ya. Aduh. Belepetan pakai belau mah. Pakai belau nanti ke muka-muka kita mampir ke muka pada biru muka kita ya, Bang, ya. Sebelum disuruh pemerintah jagalah kebersihan cuci tangan, dari dulu kita udah disuruh. Udah banyak-banyakin duluan ya. wudhu, udah duluan lah. Udah duluan kita Banyak-banyakin mah. Wudhu. Nah, banyakin wudhu. Banyak wudhu kita sehat. Karena kebersihan itu sebagian dari iman. Sekarang juga baru rame, kemana-kemana aja. Giliran aja. Dulu disuruh jangan salaman, bukan mahrum. Katanya ketinggalan zaman. Sekarang giliran sama corona. Nurut. Iya, Padahal dari benar. Dulu jangan berjabat tangan sama perempuan, bukan mahrim, bukan apa mahrim, muhrim, bukan muhrim. Mahrim yang kontrakan di kayu besar, Bang. Dari dulu udah disuruh. Sekarang giliran corona yang nyuruh. Ya, Bang, ya. Giliran corona yang nyuruh baru nurut. Jangan Ini virus sentuhan. corona apa virus Wuhan ini? Ah, gara-gara Wuhan ke corona, ya, jadi ke corona jadinya. Pikirnya penyakit akhlak ini. Akhirnya mah akhlak jadinya rusak Penyakit dah. Hati, Bang, yang bener mah. Coba orang Tuh. nggak salah. Oh, enggak. Jadinya. Gara-gara corona. Gara-gara mulut, Bang, gara-gara hati orang bisa main bunuh-bunuhan. Iya, ya apalagi kan? ini masalah Kejam. sholat. Iya. Sholat, masa sholat jaraknya 1 meter 1 kayak mau main apaan di jalan. Soalnya jin semua ya. Iya, dari zaman dulu gue dirapetin. Jadi untuk tips buat ke teman-teman semua untuk menghindari wabah penularan virus corona kira-kira gimana nih, Bang Jai ini? Yang penting sekarang kita Tata harus cara. Jaga banyak-banyakin kita berwudu. Dengan berwudu ke tangan bersih, terhindar dari penyakit. Iya, betul itu. Habis wudu kita sholat, jaga sholat, jangan sampai ketinggalan 5 waktu berjamaah. Jagalah sholat, kita jaga, puyeng-puyeng amat. Itu zamannya ya Pak Ustadz tuh, Pak Ustadz nih. Bang, Bang, udah enak pesantren jebolan nih, jebolan Kayaknya pesantren. Ajan udah Kalau lu mah jebolan mana lu mah? Bang. Jebolan kontrakan. Ajan udah berkumandang kayaknya, Bang. Boleh, Bang, yang lengkap ya. Iya. Apa sini sholat zuhur, sholat asar, sholat maghrib. Jadi sholat kita jangan juga lagi ada penyakit doang kita sholat, Iya. Bang. Pesantren. Ya. Bang, Kalau Iwan lu mah jebolan kontrakan, kontrakan orang habis pada jebol. Bang, ini ngomong ayo minum dulu nih, Bang, nih. Buset, salah nih. Kongko mulu deh, no. Udah, Bang, mana sih? Ah. Tuh, Wan. Rokok herbal, antivirus. Gue kencing dulu.